Mae'n syniad da ar y pryd beth ti'n flaen cyfrifiadur yn seinio fyny efo ti'n barod. Beth ti'n stuck yn tŷ drwy gwyliau, ti'n dwi'n meddwl. So beth ti'n neud? Wel, beth dwi'n neud ydi seinio fyny beth o'n de. Dwi'n gwybod bod y ras ma'n hurt bost. Ti allan ar fynydd am dros 10 awr bob diwrnod, a ti'n gorfod codi a wneud e eto y diwrnod wedyn. Pen lawr. A i fi, fe. Hwn di'r tro cynta i fi feddwl bod dwi'n mynd i wneud o.